oras sa DZGB. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Marhay na aga sa gabos na mga paraantabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Montecastro para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibanan nindo kami ngunya na Webes, petsa 5 kan bulan ng Desyembre taon 2024. Mapaabot kami sa indo ng mga impormasyong may kinaaraman sa pang-uruol daw na buhay bilang sarong na mga manwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indo mga kahapotan, mag-apot sa station sa 4805509 puon alas 11 sundo alas 12 ning pagkaudto kada Webes o sa CP number man po na Globe 0917 7984-808. Ulitin ko po, 0917-7984-808. O kaya pwede man na magdulok sa samuyang opisina Lunes, sundo Biyernes, puon alas 8, sundo alas 5 ning hapon. Asin pwede man na magpadarakan sa idong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Arawi sa Legazpi City. Kami sa Indoma na aantabayan sa internet asin sa Facebook page kan DZGB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. pamilya, 135 personahes kan DENR sa Catanduanes, benepisyaryo kan Compassion Project. Tangani na magtaunin tabang sa mga residentes asin personahes na apektado kan Super Typhoon Pepito, ang Department of Environment and Natural Resources Association of Career Executives o ang DENRA sa pakikipagtabangan sa DENR Bicol, Katuwang and Mines and Geosciences Bureau, asin Environmental Management Bureau nagsagibo nin Community Passion o Compassion Project da ipanahahaloy sa Verac, Catanduanes. Ang inisyatibo nagtaong benepisyo sa 215 pamilya na gikan sa mga barangay kan San Roque asin Pedro Vera sa Verac. Sinda nakaresibiman nin mga food packs, tarpaulins tangani magamit bilang trapal, manlain-lain na klase nin puunin kahoy asin mga materyales sa pagtanom, pisog nin gulay asin prutas tangani na makatabang sa sainda. Ang mga relief packs asin iba pang ayuda na pigtao hali sa manlain-lain na mining industries. Benepisyaryo man ang 135 personahes kan Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Catanduanes nin food packs asin cash assistance. Sa sayang mensahe, sinabi ni DENR Bicol Regional Executive Director o RED Francisco Emilia Jr., nakaipuhan ang pagtarabangan sa oras din sa kuna. Pighagad nyaman ang suporta kan gabos na mas pakusugon pa ang pagprotehir sa kapalibutan. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko.
sarong makakalikas sang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraantabay. Enot po, bation ta ang mga pag-iriba ko digdi sa opisina, sina Ma'am Ansi, si Shello, si Judy, asin kay John, asin sa gabos ng mga mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayo ni Red Francisco E. Emilia Jr. sa SU3. Diyan po sa opisina ni Assistant Regional Director for Technical Services ARD Ronel Sopsop, kay ARD for Management Services Ronel Astor, kay ARD for Special Concerns Adona P. San Diego, syempre po sa Regional Director kan Mines and Geosciences Bureau kay Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV, asin sa EMB kay RD Girly Abu, asin marhay na aga po sa gabos ng mga nagahiling sa Satuya, kang FB Live, kang DCGB, asin sa DENRB. Good morning po sa gabos ng mga paradangog, kang kapalibutan ta at tamanan ta. Sa ngunyan pong daw, actually yaon po kita digdi sa DENRB kol asin pigsasagi ta live man sa samuyang lobby ang 2024 debate for the environment. Sabay po ang samuyang event habang nagraradyo kita, igwa din pong pagderebate na nagaganap digdi sa DENRB kol ngunyan. Asin po sabi tangani kang mga nakaaging mga programa, ini po na debate for the environment. Iyo po ini so mga manlain-lain na eskwelahan sa bilog na rehiyon Bicol. Naglaban-laban po sinda sa paagi kang pagdebate, manunungod sa mga manlain-lain na mga issues sa tuyang kapalibutan. Sa ngunyan po, duwa na senata, ini final round na, I think 38 or 36 ang inot na number kang mga nag-intrang eskwelahan hanggang sa naging 16, naging 8, hanggang naging 4, asin sa ngunyan duwa na sana po ang naglalaban na eskwelahan. Iyo po ang Yuzant asin Nabua High School. Good luck po sa mga estudyante ta na nagdiderebate sa ngunyan. Asin ang tigdedebatihan sa ngunyan, iyo po ang tigaapod na Sustainable Development Goal number 13. Kung siguro makakadangog ka mo kang debate digdi sa DNRB kol, mas maray ano po, pero di bale ta sa mga susunod na aldaw ihihiras mi po sa Indo kung ano ang naganap, kung sisay ang nanggana digdi sa mga kaakian na ini. Actualmente kasubago yaon po digdi sugabos na mga heads of office kang DENR, so mga nabanggit ko po kasubago full support sina RD Molina, RD kang MGB, RD kang EMB, asin man po si Red Francisco Emilia Jr. Nagtauman po kimensahe sa satuyang mga kaakian, asin sa indang mga magurang, taaram ta po baga na sa laog kang harong ang inot na maturo sa imo kan sa imong kaaraman, kan sa imong moralidad, kan sa imong values iyo, an sa imong magurang ano po. So nagpapasalamat po ang bilog na pag-iriba kang DENRB call sa suporta kang manlain-lain na eskwelahan sa DepEd po. Tuwang mi po sa debate na ini ang Department of Education sa pangingenot po ni Dr. Gilbert Sadsad, na ngunyan po ang representante niya si Ma'am Chozora Doroy, na iyo ang nag-asikaso talaga sa mga kaakian. Last time po ang debate na ini na pigsasabi ko sa Indo, gigibo ta sa SM City Legazpi kada Sabado. So kung naaagi po kamo, kung nagsaod kamo kada Sabado, yaong po ang DENRB call sa food court kang SM. Taduman mi po tigaganap ang pagderebate kan sa tuyang mga kaakian. Sa totoo lang po, maski ako nakikigkig, mga matalion po talaga ang mga aki isang ngunyan. Iba na po ang sa indang pag-isip, ang insights ninda. Kumbaga garo sa aking edad, inyaon na sa inda ang maturity na pangatamanan ang sa tuyang kapalibutan. As in, aram na ninda, kumbaga may awareness na, may kaaraman ang sa tuyang mga kaakian, tanganin na magprotektar kan sa tuyang kapalibutan. So maugma po kami natigagibot ang final round kang debate for the environment. Pero po sa ngunya na aldaw ang pag-uurulayan ta actualmente iyo ang mga programa, mga polisiya kang Mines and Geosciences Bureau. Habang po tigahalat ko ang sa tuyang guest na sabihan po ako na
Ang satuyang magiging guest sarong senior geologist po kang Mines and Geosciences Bureau na si Mr. Rogelon Amata. Tig-alat-alat na lang po ang satuyang guest. Saro po siyang senior geologist. As in siguro, pag-urulayan ta kung ano ang mga pigaapod ta na geohazard maps. Ano ining hazard na igwa kita. Ang hazard po baga kaya man lain-lain. Pwedeng bagyo, pwedeng pagguho kang daga. Actually, dyan sa Muya, sa may Camellia Tiktara mga address. Sa may inutan kang Camellia Homes po, may nagrasay kaya kasusarong aldaw sa may Buragwis duman po paano ang agi kang mga auto pag mauli o may nagrasay po duman na daga dakol po talaga ang mga lugar. Depende sa tuyang panahon na prone sa mga araw kaining pagguho kidaga. So maski ako duman exempted kaya gusto ko din talaga na maaraman maukudan ining tigaapod ng geohazard, as in ano ang readiness, ano ang kahandaan na pigsasagibo tatangani na kapag igwang mga disaster, kapag igwang mga pagbaha, pagrasay kidaga, paglahar, makaligtas po kita taiyo ang gusto ta pirming makaligtas ang satuyang bilog na pamilya, satuyang salud, ang satuyang sadiri. Kaya pigpapagirumduman mi po iyan sa DENR. Kaya ang satuyang guest geologist po. Talagang ang mga geologist, expertise din da iyan ang satuyang mundo, ang satuyang daga, ang satuyang manlain-lain na mga rekursos natural. So habang tiga-alata siya, siguro di pa nakakonect ang sa indang internet connection o di pa sinda nakalaog sa Zoom. So bago po, yaon digdi sa muyang debate for the environment ang sa indang regional director na si RD Engineer Guillermo Molina. As in, ang aram ko po, kundi ilang talaga busy si RD Molina, siya talaga ang gusto na mag-guest sa tuyang programa. Very thankful po kami kay RD Molina tapirming dakulaan sa iyang suporta sa tuyang programang kapalibutan ta at amanon ta. Kaya alang po, dai nagtugma sa tuyang schedule. Gusto niya po ko ta na magpa-reschedule. Kaso apeke na sa oras na December na po baga. Pag December, halos gabos ang tigabilang tanang ngunyan mga year-end accomplishments. Kung nakatapos, nagibo mo ba ang mga targets mo sa ngunyan na taong 2024? Nakikigani ako na pag-iling ko kan sa kuyang calendar. Hala, ma-Christmas na talaga, makaskason ang panahon. So sana po kita nagibuta so mga panuga kang nakaaging Enero, ano po ang naging mga panuga nindo sa indang mga sadiri? Igwa po ba kamong naging mga New Year's resolution kang Enero? As in, balitaan po nindo ako, natupad nyo po ba ang mga New Year's resolution nindo sa ngunya na taong 2024? Tapag December po, Desyembre, iyon na ito so panahon, kung baga nagluluk back kita, tigahiling ta, tiga-assess taan sa tuyang sadiri kung kamusta ang naging taon ko, naging bastante ba ini? Naging mapagal? Naging nagdakol po ba ang sa tuyang mga problema? As in, may naitabang din po ba kita sa satuyang kapalibutan? I-text po nindo ako kung ano ang sa indong mga insights manunungod digdi sa 0917-7984-808. As in, naka-live po kita sa DZGB Facebook page. Pwede po kamo duman mag-comment. Tangani na maaraman ko po ang sa indong mga nasa isip, kung ano po ang mga panuga nindo kang Enero, as in sa ngunya na Desyembre, kung nasa gibo may na-accomplish po baka mo. Siguro so iba dyan nagsabi na ma-diet na ngaya ako ngunya na taon, tapos ngunya na December nagtaba. Ako ba ito? Sa diri ko mabigpadawagan ko. Pero di po, kidding aside, iyo po so, kumbaga, sa inot na bulan kan taon, nagatao kitang panuga sa satuyang sadiri, araw kang magtrabaho gimaray, magtipon, makatipon kita, maging mas
protective kan sa tuyang environment siguro saro sa panuga ta di na kita maparagamit ki plastic ano po iwasan ang mga single use plastics as in saro padigdi pag masaod dapat may darang eco bags tangani na di kita makadagdag sa polusyon sa ati sa mga basura sa tuyang kinabahan ini pong mga small steps mga saradit na act kumbaga act of kindness para sa tuyang environments. Kapag ginibot na po iyan sa bilog na taon, makakatabang po iyan na dakula. Iyon ang tigaapod tang ripple of change. Ano po? Ikaw kitang nag-chat sa satuya si Ma'am Lily Narvaez. Good day, Madam. More blessings. Good day man po sa imo, Ma'am Lily Narvaez. Asin sa gabos na mga kaiba mo sa imong harong. Kung haing ka man ngunyan. Kung kamo po nagda-drive kan sa indong mga jeep tricycle, kotse, ano po, good morning sa Indo. Kaso hapon, napag-ulayan midigdi na pirmi ng kadakol ng mga auto, nagta-traffic na talaga kita digdi, lalong-lalo na sa regional office, ano po, digdi sa Ampangkang UST Ligaspi, pirming traffic pag alas 5. Ang effect kay yan sa satuyang environment syempre ang polusyon mas magrabe pero tigiisip mi ano ang kausa kaini kung nata pirming traffic nagtaas ba ang way of living naging mayaman ba ang satuyang mga tao sa community ta halos gabos may mga auto na kaya nagdadakol din siya ano di mi po aram gusto mi din po maaraman kung paano masolusyonan ining traffic as in pagdagdag kang polusyon taka pagdakulon po baga ang auto nagdadakol din ang smoke na nai-emit as in ang satuyang mga carbon footprint. Sa ngunyan po na aldaw, iheras ko po sa Indo na makakaibahan ta ang senior geologist kang Mines and Geosciences Bureau na pigahalat-halata pa po na si Senior Geologist Rogelon Amata. Ang pag-uurulayan ta po manunungod sa mga na-accomplish kang Mines and Geosciences Bureau minahan sa ini po baga ang bureau ta na poprotektar kan sa tuyang mga rekursos naturales manunungod sa mga pagmina. Minsan kaya po kapag nasabing mina, duwang connotation, may benefit as in may pros and cons ano po pero sabi nga di man makaka-exist ang mga tao kung di man kita talaga nagkaigwang pagmimina ano po nyaon na po ang sa tuyang guest na pighalat-halat ta kasubago iheras ko po sa giraray na ang pag-uurulayan ta manunungod sa mga na-accomplish kang Mines and Geosciences Bureau sa ngunya na taon asin ang geohazard. So, di ko na po pahalo yun ay halat. Iga po kitang nag-message sa tuyang Facebook Live si Ma'am Rosa Betis. Good morning po DENR, DZGB, Pabati, Heaven's Friend Agarwood, Tea Plants sa Bitaano, Legazpi City, hali po sa Malate, Manila. Maski na sa Manila si Ma'am, nagdadangog siya kan sa tuyang programang Kapalibutan ta at amanan ta. Good morning po sa Indogabos. So sabi ko nga ni po kasubaago, geologist, senior geologist ang sa tuyang makakaibahan. Good morning po, Sir Rogelon P. Amata. Hello po, good morning. Ayan, good Nadaw ba morning. po ako? Yes, very clear po, sir. Good morning po sa imo kasubago habang pig-alat mi po su connection kang Mines and Geosciences Bureau pigheras ko po sa tuyang mga viewers na ang pag-uurulayan ta manunungod sa geohazard as in manlain-lain na mga hazards na igwa kita digdi sa satuyang Bicol region sa satuyang probinsya. Ano po ba Sir Rogelon ang geohazard? So, para na alam po sa inyo mga boss. Mhm. So, nyao po ako niyan para i-presentar ang sa kuya pong Regional Director, si Sir Guillermo Modena, and ang sa kuya pong Chief Geologist, si Ma'am Arlene Edaya. So, lang po geohazard po, mga geohazard lang naman po is itong mga natural na occurrence ng mga panganib na nangyari po hindi sa kanyang kinaban. So, ang pinaka po hindi is mga natural na occurrence po ini. So, hindi po sa kanyang region, hindi po sa Bicol region, may uga po kita ng
lain-lain na geohazard na naranasan. So, ang pinaka-focus po ang Sambuyan Opisina, ang may Science Bureau, hindi po ini ang for landslide and flood hazard. So, ito nga rin pong nangyari po, baga, Typhoon Christine. So, sarap po ito sa mga geohazard, mga natural na occurrence na nangyayari po talaga. Sa Stoya, bako lang po hindi sa Bicol region, kundi sa Kapakinabangan. So, hindi man po sa Toya, sa Bicol region, mostly po ang hazard na sa Toya po kaming na atuparan, sabihin mo pagbaha sa mga low-lying areas, and mga landslide po sa Tuyang mga bulubundukin. So, dahil nga po, sa sobra pong uran po na nangyari po nung Bagyong Christine, is for landslide po, nasaturate po sa Tuyang mga kabundukan, kaya po ito nagkauga po ng iba-ibang klase po ng landslide na nangyari dito. Tapos sa sobra naman pong uran, and syempre po mga low-lying areas so mga satuya po, mga sapa, mga salog, dahil na po kinaya sa volume po ang tubig na nangyari po doon. Kaya po sa ngunyan is nagkauga po kita ng pag-landslide or pagbaha naman po sa mga low-lying areas. So, po ito ang mga hazards po na kinakaputan po ang sa mga opisina. So, pero po maliban po sa flood and landslide, uga po kita iba't ibang klase. Uga po Ano po ito, sir? Uga po kita volcanic hazard na pag-apod. Ini po si mga salahar. So, sa pagputok po sa vulkan. And uga pa din po itong pag-apod po na subsidence hazard din. Ito pong pagbagsak po baga ng roof kang sarong kuweba, subsidence hazard po ang apod po doon. So, mga lain-lain po na hazard po ang uga po kita. So, uga din po kita ng earthquake hazard, which is itong tremor po, yung pag nag-earthquake. Ayan po, and uga po kita ng liquefaction and subsidence na pag-apod. So, hindi po mga hazards po na hindi kinakaputan po ng ibang agency, like mostly po, PBOX and Pag-asa. So, ang ulitin ko lang po, ang for MGB is for landslide and flood hazard lang po ang kinakaputanta. So, sa mga po, maliban po duman, actually po, nasabihan lang po ako yan. Nasabihan lang po ako yan. Sir. Okay. So, kaya po, ang i-discuss ko lang po will be itong mga programs po na pigibo po kan sa Sambuyan Division. Nawara ang sa imong microphone. Sir Rogelon. Sabi ka subago kan sa tuyang guest na si Sir Rogelon. Nasabutan ta po na biriglaan na ang pagrepresentar ni Sir Rogelon, pero maski ngani nabiglaan ito dakol kitang naupudan sa pigheras niya sa tuya manunungod sa mga types of geohazard. Sabi ni Sir Rogelon kasubago sa MGB daa pagbaha as in pag-landslide ang target ninda. Talaga ang focus ninda, pero kadakol pa po na ibang geohazards ang igwa kita, which is sustig heras niya kasubago na volcanic hazards. Igwa din itong bago sa sakuyang pandangog na subsidence hazard. May naukodan kita ngunyan na kung saan sa subsidence hazard iudig diso minsan naguguho da ang mga kuweba, ang atop kang kuweba, igwang mga hazards na araw kaan as in earthquake hazard kapag nagkakaigwang tremors ang sa now tigilin ko sa screen ko sa Facebook live baranga kita technical issue lang po ini, pero maiirahay po ini kan sa tuyang technical team sa DZGB. Nagtutubod po ako as in tighiras man po kang sa tuyang guest na maski iba-iba ang hazard, igwa din po na mga government agencies na nag-handle araw kang PHIVOLCS, mga katuwang po kang Mines and Geosciences Bureau. So nakabalik na po ang sa tuyang guest na si Sir Rogelon. Ayan. Maluya po baan sa idong internet connection dyan ngunyan sa Mines? Maluya po. Brand out po kaya ngunyan, so nakadita lang po kita. Pasensya na po. Pasensya na po.
Hello po Sige. sa mga friends to dyan, sa Aleco, sana naman po mairahay na tulos. Actually, iyo, kasubago, naka-genset po kami Okay. ngunyan, digdi sa DENR, kaya bear with us po. May nag-message po sa satuyang Facebook Live, si Ma'am Rosa Betis. Wish ko po madagdagan ang tanong ko sa Albay, Lapnisan Agarwood, for love sa Mother Earth. Maray po ini na wish, pangaturugan ang o mga obheto ta sa ngunya na taon as in next year po ma'am sana magdakul paan sa imong mga tanom tangani na makadagdag sa pagprotektar takan sa tuyang kapalibutan as in kasubago nga ni isabi ni Sir Rogelon kapag na-saturate na sir so sa tuyang mga trees saka nagkakaigwaki pag landslide as in dahil sa pagbaha na-saturate ang sa tuyang mga kahoy. So siguro sir aputon mi ika tatig-discuss mo na sa muya ang mga manlain-lain na hazards. Siyempre kita kapag may disaster, kapag may kadipisilan, ang iisipon ta paano kita mahanda sa mga bagay na ini po. So sa Mines and Geosciences Bureau po, ano po ang tigsasagibon nindo? Siguro ang may tulong phases pre-disaster, during the disaster, as in pakatapos po kang disaster. Aram ko po na arami po kang mga paradangog na talagang nagtatao kamo ki mga geohazard maps sa tuyang mga LGUs. I-share mo po sa muya kung ano po sa mga preparasyon na pigsasagibo kang MGB. Pero bago po inisimbagon kan sa tuyang guest na si Sir Rogelon Amata, time check po, it's 11:29 in the morning. Oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Norcubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. DENR Antabay. DENR Antabay. Nagiraray po, Diyos marhay na agas tagabos ng mga nagdadangogan sa tuyang programang Kapalibutan ta at amanon ta. Agaroon naghalaba po DZGB ang sa indong commercial break. Nagdadakol po ang sa indong nagpapa-commercial. Gari happy ang sa indong Christmas. Ano po? Kasubago, kung nadangog po nindo sa tuyang topic, kaiba ta po ang Senior Geologist kang Mines and Geosciences Bureau as in pigheras niya sa tuya kung ano ang geohazard, mga manlain-lain na geohazards na igwa kita, bako sa nadigdi sa Bicol Region, pero sa bilog na nasyon, as in, kasabago, bago nagputol ang satuyang programa for the commercial break, ang kahapotan ta sa iya, ano po ang preparasyon na pigsasagibo, ano ang aksyon o mga programa kang MGB during, pre and post disasters. Ano po, Sir Rogelon? Good morning po ulit. Pasensya na po, medyo naputol kasi bago. So, Okay lang. para po naman sa kasibagan po ng hapot po So, hindi po sasabay ang division, sa Geoscience Division. Syempre po, we disseminate po geohazard maps to every LGU. So, lahat po ng LGU, sabihan po namin ng geohazard map made by us. And before naman po namin siya ibigay, we also conducted po information education and communication campaign po sa bawat LGUs para po mas mabasa and mas maintindihan po nila or mas maintindihan nila si mga geohazard po, especially po for landslide and flood susceptibility maps na pagtao po kang FGB sa mga LGUs. So for typhoons naman po, for free, bago po mag-abot si typhoon, digdi po sa division, sa Geoscience Division, nagkatawag po kami ng Operation Center. Kung sa Operation Center po, nagagather po kami ng mga rainfall data through the use of windy and through the use na din po ng mga rainfall satellite
rainfall gauges po na yan po isa sa tuya na provided po kang pag-asa para po ma-identify pa mo yun kung saan so mga possible na mga magla-landslide na mga lugar. Mhm. So, ito So po ang mga na-identify pa lang po pinag-identify. ini kang Mines and Geosciences Bureau, Ah, may data kita kung saan ang mga lugar na ini na posibleng magrasay ang daga, as in nyaon ah, ini sa geohazard map. Tama po ba, Sir Rogelon? Actually po, yes po. Actually naman po, ano lang po siya, predictive Mhm. output niyo po dito sa opisina. So based po dun sa geohazard map, which is the landslide susceptibility map na nagibo mi, ina-anticipate po si maaari po mangyaring landslide duman po sa mga areas or hindi po sa buong region. So by gathering rainfall data, advanced rainfall data from different sites po and organizations, nakakapag-come up po kami ng sarong nagpapadara po kami ng mga surat, letters sa banlain-lain po ng mga probinsya and municipalities, hindi po sa Bicol region, na ining areas po nito is maaari or pwede na magkauga po ng landslide pag nagkauga po ng araw kaini na rainfall data or rainfall dyan sa lugar po nindo. So, ito po so free tayo po na pigigibo po ito sa opisina. Actually, Sir, Pag-post magayon naman ini po, natigbanggit mo, iklaraw ta lang sa mga listeners ang geohazard map, pag-antisipar, ano po, kasi data man talaga masasabi kung duman sa lugar na ito, iyo mismo ang maganap ang satuyang mga landslides or kung ano pang mga disasters. Kasi araw ko mga landslide. kaini, Sir Rogelon, so naging problema, parang naging sentimiento kang mga tao kang bagyong Pepito baya ito. So nagpara evacuate sa mga tao atas at the end Apo, di manda nga kita tinamaan kang bagyo bako manda makusog digdi sa Albay. So sa iling dakang iba naging over so pagpreparar nin data di man na predict kung saan talaga. So ining mga araw ka ining pag-explikar ta na ang geohazard maps ining pag-antisipar ta predictive lang po siya. Tama ba, Sir Rogelon? apo. Yes po, yes po. Predictive lang po siya. Baka po siya yung pinasabing pag sinabi po na high doon sa lugar is dahil naman po sabing landslide po talaga siya. Ibig sabihin lang po ito, may mataas po na potential o mataas po na posibilidad na magka-landslide po naman sa lugar na ito. Base po naman sa satuyang landslide hazard map. Pero So, ini po predictive lang po siya. na So, geohazard. possible. Mhm. May nag-message po sa satuyang Facebook Live, si Sir MR Guevara Basilan. Good morning po, Sir Rogelon. Siguro iling si imo ang si imong kairibahan dyan sa Mines and Geosciences Bureau. Good morning po sa Indo Gabos. Sir Rogelon, kasubago nabanggit mo ang manunungod sa predictive capacity kaining tigaapod na ng mga geohazard maps as in sabi ta nga ni pag-antisipar ang pinaka-obheto kaini. Oh, Yes kung po. single pa po ba si Sir Rogelon. Grabe ang apot ka. Nag-message sa tuyang Facebook Live na si Sir Emar. Yes. Single ka pa sir? Siguro sa mga nag-iiling kang Facebook Live, maapot. Kung single ka ba, sir? Aha. Ah, Ano na po? Dahil na po. take ka na po. Pasensya na po sa Indong Gabos. Ayun Take po. ka na po si Sir Rogelon. So kasabago sir, nabanggit na nga ni predictive capacity kaining mga geohazard maps as in pag-antisipar. Pero aram ko po, aram ta na initig distribuer nindo sa mga local government units as in sinda ang nagdidistribuer man sa mga nasasakupan ninda sa laogan sa indang jurisdiction. Paano po ang sistema kaini kang Mines and Geosciences Bureau ka? May parte po ba na pigtatao ang LGU? May parte po ba na tabang? May parte po ba sindang aktibidad? Tangani na matabangan din ang MGB na maimpormar ang mga nasasakupan ninda na ining mga lugar na ini posibleng magrasay ang daga, delikado for tremors or kung ano pang klaseng geohazard.
Actually po ma'am, MGB po, nagkakandak na po ang MGB since 2014, 13, ng Information and Education Communication Campaign po sa tuyang mga local government units. So, doon po sa ilot na part po kang so dati po the geohazard map which is the 1:10,000 scale or 1:50,000 scale, iniimbitahan niyo po kayo dati si mga barangay officials doon sa munisipyo, pati na din po si mga LGU officials. Doon po sa sumuyo kinakanap po na IEC para po sa pag-distribute katong samuyang mga geohazard maps po. So, ini naman po mga recent geohazard maps, nagkakandak din po kami ng IEC po sa INDA bago po kami magtao sa INDA ang samuyang mga geohazard maps para mas maintindihan po nila kung ano po ba talaga. So nilalaman kung ano po ba talaga. So informasyon na yan po naman sa mapa. So doon pa naman po, sa hiling ni po naman is may naman po naging dakulan din po itong tatang po para sa mga LGUs para po ma-anticiparan kung saan po ba talaga sa mga landslide prone areas po nila and kung saan po sa mga flood prone areas po nila. So dakulan po itong tabang po sa MGB 2 LG2 LGUs. Ito IEC po na kinandak po. At po mo niyan po na taon ma'am, nagkakandak pa din po kami ng IEC. So, kaya continuous naman po si IEC programs po ang MGB pagdating po sa geohazard dissemination. Igwa po bang parang way o mekanismo ang Mines and Geosciences Bureau tiga-check po ba nindo ang implementasyon kang mga LGUs? Kasi kung hali sa indo so data kung baga pag tinaunan nindo so tig-devolve na nindo ito sa mga lokal na pamahalaan, tig-check pa po ba nindo ini na talagang naimpormaran ang mga tao? Kasi minsan po baga aminon ta na sa dae may mga nagtatagas ang payo. Ano po? Decision ang matagas ang payo. Pag sinabi ko mag-evacuate, nag-evacuate, mabahog kang urig o kang ayam. Ano po? Paano po ang, kung baga, sa igwa kitang checks and balances sa tuyang mga legislations. Sa MGB naman po, pag-araw ka ini, tiga asigurar pa po ba nindo na ang LGUs nagko-comply duman sa mga geohazard maps na tigtaon nindo? Actually po, so ibang mga LGUs, binabalikan ni Hello? Okay na po ba? Sige po. So, actually po, ito, okay, so iba pong pang LGUs naman po, binabalikan mi naman po sila and inaaral mi po kung ginagamit po ba talaga si mga geohazard maps ng mga LGUs and kung dinidistribute po talaga ba nila sa mga barangays. Pero pag abot po naman sa implementation po ang LGU and distribution po nila, may po kaming programa para ma-check sa ENDA kung ginagamit po ba talaga nila itong ano. Pero ano lang po kami, binabalikan nila through letter kung ginagamit po ba. Okay. Yan lang po si way of checking. So, kung baga po sir, ang nagiging aksyon kang Mines and Geosciences Bureau pre-disaster, bago po magkaigwa kay disaster, iyo ini na pagdistributa kan sa indong mga geohazard maps, assessment kung baga ang tigsasagibot na nahiling ni po na ang sa indong mga geologists, talagang nyaon sa field, nyaon sa naka-disperse sa field, nga ni na real time, magkairiling ninda, magka-check ninda ang mga lugar, for hazards ano po, pero pag abot po kang disaster, during the disaster, yaong pa rin po ba ang MGB, may tigigibo pa rin po ba kamo na monitoring o kung anong aksyon tangani na ma-monitor ini mga disasters, particularmente po ta sabi mo kasubago ang MGB yaon sa pag-monitor kang flood and landslide, igwa po ba kamo duman na aksyon? Sir Rogelon? Siyempre po, during typhoon po, ang ginigibo lang po ko niyan is still monitoring po kami. Naghihiling po kami sa mga
Medyo nawawara po ang sa imong signal, Sir Rogelon, siguro po dahil sa tuyang power interruption, nakadata si Sir Rogelon, di pa kaya talaga nang babalik ang kuryente digdi sa regional office. Naka-genset pa po kami, di ko po aram sa Mines and Geosciences Bureau. I think may genset din po sinda, Sir Rogelon, magparamdam ka. Hain ka na. Okay na po ba? Sige po. So, Kasbago, bawala. pigdidiscuter po kan sa tuyang guest ang manunungod sa aksyon o mga polisiya kang Mines and Geosciences Bureau habang nagkakaigwa ki disaster. Kasbago, pig-mention ni Sir Rojolo na ang sa indang pigsasagibo monitoring. Ano po? May idudugang ka pa po duman, sir? Apo. May monitoring po. So after po ang bagyo, natapos na po. A day before po, nagkakandak po ang MGB din rapid assessment na pag-aapon. So, gambus po ng geologist po kang MGB, on field po sila, nasa luwas po, gagather po sila ng data, ng mga flood data and landslide data sa satuyang region para ma-update man po si satuyang pag-aapon ng geohazard na para sa buong Bicol. So, ini man pong rapid assessment, ini po mga data na nag-gather ni, the landslide data, the flood hazard data, ini po sinasubmit ni po ini and tinatawag din po ini sa OCD for further information po nila, for additional information po sa ina. So, para sa MGB naman, yung mga data po na dinadagdag ni po ini sa information po ang sa muyang geohazard maps para mas ma-update and mas mapamaray pa po siya sa tuyang geohazard maps na pwedeng ipanaog po siya sa tuyang mga LGUs po ulit. Nabanggit mo kasubago na pag during disaster naka-deploy ang sa indong mga staff, ang sa indong mga geologists man sa field, as in nagkakaigwa ka mo din ki rapid assessment. Kung baga ang nahihiling tadigdi, nagkakaigwang pagtarabangan ang OCD katuwang ang Mines and Geosciences Bureau tangani na ma-monitor kung ano man po sa indong expertise, which is iyo ining geohazard as in sa flood and landslide. Sir, as in nagkakaigwang pag-gather ki data sa saro pa po digdi. Siguro kami din sa DENR arog man ka ito, talagang nagmo-monitor din kami kung may mga nagkaturumbang kahoy pre-disaster po sa DENR, tiga-allow talaga ang pag-trim kang itong mga sanga po baga na makakatama sa mga electricity lines, as well as arog man po ka ito sa MGB, igwa din po sindang preparasyon na tigsasagibo, especially din po kapag yao na so disaster. Pero sir, pakatapos kang bagyo, pakatapos kang landslide, ano naman po ang tigsasagibo kang Mines and Geosciences Bureau na programa or polisiya? So, para po sa Muya, ma'am, wala po kami sa updating po ang sa Muya mga geohazard maps. Hindi po mga gather po ng data, mga landslides, flooding, ginigibuhan po ini sa incident report kung saan po ipinapadara po ini sa Manila, sa Central Office, para sila din po mag-collate at maitao din po sa Secretary po ng DENR or sa pati na din po sa NDRMC for additional information. Igita mo po sa tuyang region, iyan po sabi ko, this data po na nag-gather ay ginagamit po for the updating po ng ating mga geohazard maps para mas mapamaray and mas mapagayon sa tuyang mga hazard maps po hindi sa Bicol region. Iyon na po ito si pinaka-ano po after ang typo. Nagkakaigwa po kamong... sige po. Sir. Maliban po pala naman, ma'am, nagkakauga din po kami ng pig-apod na geologic investigation kung saan po pigdudumanan din itong mga areas na may mga reported na landslide o mga ground cracks, and ginagibuan niyo po ito ng report para maaraman man din po sa tarong tabang din po doon sa mga barangay o sa LGU na para ma-explain po ano po ba talaga itong mga landslide po na ito. Actually, sir, napag-urulayan midigdikang mga kairiba ko sa opisina na
predictive, 'di ba? Sabi ko parang Apo. nagbabaha bigla, parang di man nga ining lugar na ini pigbabaha, di ita na ma-anticipar kung ining lugar na ini bahaon o dai, parang nagkaigwang pagbabago duman sa mga areas. For example, so area na ito di itig baha dati, tas ngunyan iyo ang binaha hanggang taas kang sa indang first floor. Araw kay ito parang dakulo na mga changes, dara kang syempre climate change, pabago-bagong Apo. kang sa tuyang kapalibutan. Pero sir, pag-arog ka ini, since duwa na ang nakaaging typhoon Christine and Pepito, na iyo talaga so nagtaong dagok sa satuyang mga Bicolanos. Na-update na po ba ini kang Mines and Geosciences Bureau? Kasi po, ngunyan, na di ita na madali ma-predict kung saan talaga itong pagbaha. Ano ang naging action ka ini, considering na tapos na subagyo? Actually po, ongoing pa po ang samuyang updating sa ngunyan, sa samuyang geohazard maps. Actually, sa ngunyan po, uga po kaming figure, nagluwas pa po ang sa tayong mga geologists na nagkakanda pa po ng geological investigations sa manlain-lain po ng lugar po sa Bicol. So, sa ngunyan, we are still ongoing po yung updating po sa tayong geohazard maps para ganyan po, mas mapamaray pa po magiging tabang po kainin sa tayong mga LGUs and sa tayong mga barangay. Oh, actualmente talaga sir, kadakula kang nasasakupan ta, kadakula kang jurisdiction kang Mines and Geosciences Bureau bilog na Bicol region. Masasabutan taman po kung ongoing ang sa indong monitoring, ang sa indong assessment kaining mga naganap. So sana po sa mga namamanwaan ta, magtabang din sa mga geologists na ngayon dyan sa field kung ano ang sa indang mga kahapotan, maging ano po kita supportive sa indata, baka dakol din kasi kamong mga na-encounter syempre sa field, nakaipuhan ki mga interviews o kung ano, kaya tabangan ta po ang sa tuyang mga geologist sa Mines and Geosciences Bureau. So siguro sir, ang kahapotan mi si imong ngunyan, aramta na kung ano ang geohazard, nabanggit mo na sa muya kung ano ang benepisyo kaini na natatao sa tuyang mga lokal na pamahalaan, lalong-lalo na sa pag-antisipar kang mga kalamidad. Nabanggit mo na din kung ano ang tigigibo kang MGB bago habang nagbabagyo or nagkakaigwang disaster pakatapos, which is mostly dakol na monitoring talaga ang nagaganap sa indong opisina. Igwa po baka mong mga na-encounter na mga kadipisilan o mga issues o syempre wala man po baga talaga ki perfect na polisiya, warang perfect na opisina. Igwa po baka mong kadipisilan na pigkakahampang sa pag-implementar nindo kaining geohazard regulations. Actually po, paano ka na sabi yun? Mapagalas. Hindi ko po maano ka na. So actually po, for the implementation naman po kasi ng geohazard, nasa ano na po kasi yan eh. Nasa LGU na siya, nasa barangay level. Pero minsan, syempre po, ina-expect po nila na syempre po may tabang po kami itatao pag-abot dyan. Pero ang ano nilang po sana is gamitin po ning maayos sa kaya mga geohazard maps and for the proper usage lang naman po sana nung sa kaya mga geohazard maps. Ang nahiling po issues po ang asangon yan na sa ngunyan po na yan po sa opinion ko lang po yan. Ayo po. So day ko lang po araw po ano po ang opinion po kang iba. Sabi ni Miss So, Dean yun po. Valdeo, kada po ton sa ibang aspeto, mag-focus sana po kita sa geohazard. So, geohazard mo tiga focus Ayun ang po. tangon. So siguro sir, since gabos man ang kadipisilan usually kang so attitude kumbaga kan sa tuyang mga kairiba sa community, which is ngunyan ang suporta
kang mga tao sa komunidad pirmi ng dakula ano po tadakulon ang nagiging efforts ta sa pagbalangibog kang mga programa ta lalong-lalo na arog kaini sa programa tang kapalibutan ta at ano ta pirmi na dako lang sa tuyang mga nagdadangog ang sa tuyang mga listeners na aram na may awareness na kapag baga sir may behavioral change na ang mga tao kapag tinaawanan tang data gagamito na ninda bako na su sarado an sa indang isip usually mindset kang mga tao ang nagiging problema na kapag tinaawan tang impormasyon na sinabihan tang maglikas tas day nagtubod makaw sa ki peligro sa indang salud asin sa indang bilog na pamilya pero ngunyan dahil na experience na first hand so kang Christine talagang grabe so pagbaha nagdadangog na ang satuyang mga kaibahan sa komunidad so sir siguro ang kahapotan mi na lang sa imo dahil sa igwa kitang mga disasters lalong-lalo na ang Bicol region aram ko geography ta prone talaga kita sa mga disasters ano igwa po ba kamutig sa sagibong mga programa for safe healthy and environment na mga tabang sa community. Sige sir, ano na lang, igwa ka po bang panghuling Hindi. Igwa ka po bang agyat? Napaisip po ako doon. Igwa ka po bang agyat sa satuyang mga kaimanwa? Ano ang sa imong call for action sa inda? Kung baga tangan ina, sa mga tigdiskutirita digdi na mga programa kang MGB rather, kang Mines and Geosciences Bureau, maging katuwang sinda, igwa ka po bang agyat sa publiko? Para na lang po sa public, syempre po, ang ano lang po is kami po as sa MGB, sa mga geohazard maps po na sa muyang distribute, isa po itong tabang para po sa EDA, para po maintindihan nila kung ano po ba talaga sa sitwasyon kan sa edang mga lugar, pag-abot po sa landslide, pag-abot po sa baha. So, ang ano nila po, isa na, ito pang mga hazard maps, sabi tangani po kasi bago, predictive lang naman po siya. Pero that prediction po is, pinag-agalan po iyan kasi tuya po mga geologists po sa Mines and Geosciences Bureau. So, iyan po may mga basis po iyan, kaya po nagkauga po kita ng araw po kaya ng mga ratings sa tuya ng geohazard maps. So, sana po iyan, sa tuya pong sundon, and maging, lang po yan, maging guide po sa ito, pag-abot po sa indong preparasyon pag-abot po sa bagyo and sa online po na disaster, especially for landslide and flood. Yan lang naman po. Thank you so much po. Dakulon kitang naokodan sa satuyang guest na si Sir Rogelon Amata kang Mines and Geosciences Bureau. Siya po ang senior geologist kang MGB. So kung magigirom duman po nindo kasubago pighiras niya ang mga manlain-lain na hazards o ano may nakakarom dum pa po sa indo kung ano po so hazards na pigbanggit kang satuyang guest. I-text daw po nindo ako sa 0917-7984-808 o kaya po sa Facebook Live kang DZGB kung tanda pa po nindo so mga geohazards na pigbanggit sa tuya kan sa tuyang guest. Pero ito sir, parang 5 ba? Kami po sa DENR, nagtatao po kami 5 po o ano, basta mag-text po kamo sa muya. Nagtatao po kami ki mga papremyo, arag po ang mga water bottles, notebooks, tumblers, kaya po pigiingganyan mi ang publiko na mag-heras kan sa indong mga knowledge, kan sa indong mga kaaraman tangani na parehas po kita, we are learning two-way ang pag-ukod po baga ang edukasyon bako sa namakukuha sa classroom ano po sa mga arog kaini na inisyatibo sa mga arog kaini na paagi nakakaukod din po kita maski po ako bilang host pirmi po akong may take away na insights as in knowledge hali sa satuyang guest as nagpapasalamat po ang DENR Bicol sa Mines and Geosciences Bureau na sa pamamayo po ni Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV sa pirmi pong pagsuporta sa satuyang programang Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Salamat po Sir Rogelon. Igo ka po bang gustong i-shout out na pag-iriba mo dyan?
Shoutout na lang po kay Sir Eman. Ayo, nagsusuporta Pag-comment. sa imo ang sa imong kaibahan na si Sir MR Basilan. Oo. Ano po? Asin po, Oo. pagkatapos po kaining programa, babalik po ako duman sa DENR lobby na ongoing pa din po ang samuyang 2024 debate for the environment. Ilingon ta po kung sisay ang nangganang eskwelahan digdi sa pagderibate manunungod sa mga environmental issues and concerns ta. Asin sa giraray po sa pangingenot kang samuyang matibay asin maigos na Regional Executive Director na si Red Francisco E. Emilia Jr. sa Sutri. Ako po si Joan Monte Castro asin inian sa tuyang naging programa Kapalibutan ta at Tamanon ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta at Tamanon ta. Kapalibutan ta at Tamanon ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.